Сәлем жамағат, бүгін менде плов. Ну, бір атна алдын тоже плов жасаған ембетінде, ураза башлағанда. Қазір мына уже 2 атна тоже плов жасарға болды менде. Шындай хал. Короче, тауық еті 8 ножка бәрдім, короче. Ну, больше сыймаймын да, мында мына шулай гына. Ну, хат, как раз бәләкәй генә су. Мана суын шайқарға потом дружбак белән. Рисны жарить иттім, юып жарить иттіп, мана шул темірге салып қойдым, чтобы расплавить посуду, подумал. Короче говоря, мана шайқап, әзір, манардан соң маны салабыз, специя, тұз, сөз әзір енді. И так что ифтарға келегіз күтіп қалам, Қазір урамны да көрсетем. Так, паузу сделаем. Так, урам мына шулайрақ. Күн салқын. Быйыл жай бик нәрсәкә авыр килә, озак килә. Что миңа ошамый салқын. Теге елына, оказывается, иртәрәк килгән икән. Быйыл вообще әз. Так что алга Башкортстан, алга Татарстан. Без булдырабыз. Без эшлибез. Яңа гасыр башкортлары һәм яңа гасыр татарлары басырга тиешләр. Müstakil devlet ясар өчен. Аңладыгыз инде. Ярар, давайте. Хороших выходных дияләрме урыслар? Хороших выходных всем. Эчмәгез, тартмагыз, как говорится. Эт юлында йөрмәгез. Көрәшегез.